7th Mile Chumukedima te Saturday rati gari ekta piche pra ahi kena park kuri kena thaka truck ekta ke lagi kena duijon manu morishe. HSLC examination 2024 to February 13 pra 23 tak hobo, aro HSSLC to February 12 pra March 6 tak hobole ase. Congress MP Jairam Ramesh laga gari opor Assam laga Sonitpur te hamla hua opor Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra police ke judge kuribole hukum dishe. Tamil Nadu te Ram Temple program khan live telecast kuribole ban kurishe koi kena MK Stalin laga sorkar khilaf Union Minister Nirmala Sitharaman pra ilzam lagaishe. Hello viewers, moi Lomika Chumi, apni khan sob ke NLTV Prime Time te swagat kuri ase. To ahibi dia khobor khan sai lobo. 7th Mile Chumukedima te Saturday rati 8:50 nishina te accident huishe aro khobor hisab ghatna te duijon manu morishe. Alto 800 gari do Niara petrol station opposite National Highway te park kuri kena thaka truck ekta laga piche te jai kena marishe aro itu hadsa huishe kuishe. Ghatna hua jaga te thaka witness khan pra NLTV ke janaishe ki ghatna hua piche Alto gari laga driver do 1 ghonta adha nishina zinda thakishe, kintu police department khan joldi jaga te napuncha nimite tai ke bachabole paria nai. Etu gari tu enka thakishe, mota bi thakishe, maiki bi thakishe. Duijon thakishe naki? Hoishe koile mota tu zinda thakishe koina, moikhan la spectators khan bi koi thakishe. Acha. Saas loi thakishe koina. Timing around moikhan 8:45 to 8:50 enka thakishe naki? Gari bhitor tu duijon thakishe, mota maiki naki? To enka na, maiki tu already pregnant thakishe. To moikhan aina saro, police khan, media coverage khan kun bi thaki nai. To moikhan support khan ekjon ekjon manu la help loina aina thaki to around 9 enka hoi jaise naki. Last moment enka na mota ke loi loi jaise. Etu piche maiki ke enka rakhi thakishe. Accident recently etia 8:50 te hoi jaise. Aru enka kuri kena kiba nohoi kena dead body tu maiki la tu more than hour piche te ifale rakhi kena aru police khan ahishe, moi khan police khan ke contact kurishe, police khan para koa ase sab ke call kuribo lage, sab ke hudibo lage. Aru dead body le kura ase, kinka kurina sab ke hudibo? Kinka kurina moi khan tu itu tu loi jai kena moi khan tu kinka hoi kena police khan tu itu verification kuribo lage, kinka kurina, kinka kurina sab ke sabo lage. Bole plus te aru inka kurina, "Hey, apni khan neglect kura ase, moi khan tu itu video khichibo lage," koisile, video tu off kuribi. Aru help bi kuribi. Help tu kura ase, age para 1 hour piche te boha ase, inka kurina help kuribole ase, kinka kurikena moi khan tu help tu kuribole ase, help kurikena moi khan tu ambulance te dal kena loi jaise, last te tu moi khan ke blame kura ase. Driver tu mota thakishe, husband. Husband or najane, itu tu. Etia tu confirm hua nai. Koa nishina mota tu ifale thakishe, hoile mota tu saas olop loa ase koi thakishe. Etu karne hospital loi jaise, maiki tu dead body tu 1 hour, 1.5 hour nishina delay kurikena ifale 1.5 hour nishina dead body sob manu sabole di thakishe. Nagaland Board of School Education pra janai dishe ki HSLC examination 2024 do February 13 pra 23 tak hobo. Aro HSSLC do February 12 pra March 6 tak hobo. HSSLC examination de sob milai kena 17,911 candidates exam thalibo. Arts te 14,167, Commerce te 949, aro Science te 2,521 candidates exam thalibo. 68 examination center de. HSLC de sob milai kena 22,136 candidates exam thalibo kuishe. 95 examination center de. Etu opor NBSE pra sob institution laga head aro teachers khan ke board laga portal de jai kena subject laga design aro blueprint khan sai kena students khan ke guide kuribole kuishe. Manipur, Tripura aro Meghalaya laga Statehood Day nimite Chief Minister Neiphiu Rio pra Sunday din X te post kuri kena badhai dishe. States khan te shanti, vikas aro bhal jivan anibole Rio pra tai laga bhabana janaishe. Veteran RSS Pracharaka Jagdamba Mall pra Naga manu ke ancient India logot juribole koshish kura ke Rising People's Party pra khushi napa janaise. RPP koa hisab Jagdamba laga article Ram Mandir Ayodhya or Naga Samaj kuntu state laga kunuba newspaper khan te publish hoise, itu toh propaganda hit job ase koise. Mall pra reportedly koise ki pasta Pandava brothers laga archer Arjun pra Naga damsel Ulupi ke shadi kurise aro Lord Krishna laga grandson ekta laga beauty Usha logot shadi kurise aro kuntu pra Wokha nam tu derive hoise koise. RPP koise ki Jagdamba pra bishi bar Naga nationalist khan ke Christian terrorist label kurise. RPP aro koise ki Jagdamba laga dunia te India aro Burma majot thaka sob tribal khan toh tai laga Aryan Isor khan laga offshoots ase. 3 din laga Kauzausi Hok Amini Hornbill Festival 2024 toh Saturday din khotom hoise. Festival laga akhri din te Nagaland Legislative Assembly member aro Noklak laga DPDP chairman P Longkong special guest thakise aro tourism director Khedioshu Mehta guest of honour thakise. Festival te Choklangan village pra folk fusion aro Tisoipu village laga mota aro Thang village laga maiki cultural troupes khan pra hissa loise. Longkong pra organizing team Kyamingan Tribal Council ke festival laga grand success nimite badhai dise. Longkong pra dangor manu khan ke hi nohoi kena jawan chukra chukri khan ke bhi nijor laga cultural troupe banabole koise, folk dance aro gana khan bachai rakhibole. Hang ngiu thang, Kyamingan Tribal Council ngiu thang no, protect and live. Protect and live. Chong ngiu wai no kishan dem. Hang ngiu wai do. Mi ke ocean safe yang ate. Le, na kipsan nga te. Ang ja ku si yau na zan ko, thawang nga, thungang nga, ki he ko. Pau tang lo ko, mu thi ko, mu ani ko, che ani ko, hamu ham da. Thungan lo ko, honan lo ko, ki he ko. To nong chan dang. Nong di be. Nong mele ngi thang no. Sina piao thai ta. Nyok pung na sa le ne. Ti di thai ka. Anyuk kyang ni. Angem nai ne zinge ma ka solo we. Ang ya ku thawa na thung ai ka kip sa ne. Thung kan ki we. Kohima Press Club pra taikhan laga 23rd Foundation Day toh Saturday din manaise KPC office te. Alice Yoshu pra 23 saal toh ekta milestone hua nimite KPS laga visionary aro pioneering members khan ke tribute dise. Alice pra koise ki club toh fraternity opor bishi mon chinta thaka nimite club toh eki logot mili kena banaise. Alice pra koise 2 saal piche te club laga silver jubilee manabo. Club toh iman lamba rasta puncha nimite tai khan laga journey toh reflect kuribole samay ahise koise. KPC advisor Kopelo Krome pra journalist khan ke nijor logot hosa pra thakibole anurodh kurise. KPC toh saal 2001 te shuru hoise. Congress leader Rahul Gandhi laga Bharat Jodo Yatra toh Arunachal Pradesh pra Monday din wapas Assam te ahise. Yatra toh Rajgarh Hollongi border pra wapas shuru hoise. Etu homoi Rahul pra ilzam lagaise ki manu khan ke yatra te hissa nolole Assam sorkar pra dhamkai ase. State te Congress aro yatra laga flag aro banners khan bhangai di ase aro program khan lobole permission nade koise. Etu logot ahi thaka chunav te BJP khilaf party toh dangor margin pra jitibo koi kena Rahul pra koise. Manipur pra shuru kura etu Bharat Jodo Nyay Yatra toh Maharashtra laga Mumbai shehar te khotom hobo. Congress MP aro General Secretary Jairam Ramesh laga gari ke Sanadin Assam te yatra kura homoi kunuba manu para hamla kurishe kuishe. X te ghatna laga video share kuri kena janaishe ki Sonitpur district bitor Jamugurihat sheher te kunuba BJP crowd ahi kena tai laga gari ke hamla kurishe aro Bharat Jodo Nyay Yatra laga sticker bi windshield para ulai dishe kuishe. Etu toh Chief Minister Himanta Biswa Sarma laga kam hobo koi kena Jairam para ilzam lagaishe. Etu manu khan para pani phekai kena anti BJNY slogan khan chilaishe kuishe. Jairam para share kura video te dikhi paishe ki gari te hamla kura manu khan para BJP aro Hanuman laga flag dhuri kena Jairam buhi kena thaka gari ke surround kurishe. Etu ghatna para bhoi nokuribo aro age jai thakibo koi kena Jairam para tai laga post te kuishe. Assam laga Sonitpur te Sanadin kunuba manu para Congress leader Jairam Ramesh laga gari ke hamla kura nimite Chief Minister Himanta Biswa Sarma para Assam Police DGP GP Singh ke case darj kuribole kuishe. Etu logot ilzam khan laga opor chanbin kuribole kuishe. CM Sarma para X te Jairam laga post reshare kuri kena etu mamla opor sabole janaishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para Sanadin Congress leader Rahul Gandhi ke Bharat Jodo Nyay Yatra laga route to aro ekbar bhabi sabole kuishe. Monday din Ayodhya te Ram Temple laga consecration ceremony hobole thaka opor BJNY laga rasta to aro bhabi sabole kuishe. CM Himanta para Gandhi ke Srimanta Sankaradeva laga jonom laga jaga te najabi kuishe. Himanta kuishe ki Ram Temple aro Batadrava Satra majot competition kura laga notion nabanabole. CM para Rahul ke binti kurishe, kile mane Himanta kuishe ki TV channels khan ekta phale Ram Temple Pran Pratishtha ceremony dikhabo aro ekta phale Rahul para Mahapurush Srimanta Sankaradeva laga jonom jaga te ja dikhabo. Aro etu toh Assam nimite bhal nohobo kuishe. Judi jabole ase koile toh sham 2 baji pichete nohoile bi phujur te jabo paribo kuishe. Congress leader Rahul Gandhi toh Bharat Jodo Nyay Yatra te Assam laga Batadrava Satra te Monday din prarthana kuribole jabole thaka opor Assam laga Batadrava Than management para Ayodhya te Ram Temple laga consecration ceremony hua pichete Rahul Gandhi ke gusibo dibo koi kena janaishe. Management committee para koishe, Monday din Ram Temple laga consecration ceremony nimite bishi devotees khan ahibole ase shrine te. Aru etu logot than premises bahar te hazar devotees khan jama hobole ase. Aru etu nimite Rahul Gandhi ke sham 3 baji pichete hi ahibole janaishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para Sunday din Christian aru Muslim community ke January 22 te special prarthana ayojon kuribole janai dishe. Sarma koishe ki Ayodhya laga Ram Temple laga grand consecration ceremony toh khali Hindu laga triumph ekla mark nakure, hoile bi Indian civilization laga triumph mark kure koishe. Etu nimite caste aru jati majot shanti anibole Sarma para Christian aru Muslim manu khan ke prarthana kuribole binti kurishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para January 22 te Assam te mangso aru mas dukan khan half day karone bon kuribole elan kurishe. January 22 te Ayodhya te Ram Mandir laga Pran Pratishtha ceremony hobole thaka nimite CM Sarma para Sunday din press conference rakhi kena etu khobor elan kurishe. CM Sarma koishe January 22 te Assam laga kun bi restaurants khan 2 PM tak non-veg food serve kuribole naparibo. Aro mangso aro mas dukan khan 4 baji tak bon thakibo. Aro 4 baji piche te hi khulibole paribo koi kena janai dishe. Etu logot Assam te January 22 te dry day elan kurishe. Uttarakhand court ekta pra Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke fifth summon dishe defamation case mamla te. 2022 Uttarakhand Assembly election campaign te CM Sarma pra Congress leader Rahul Gandhi khilaf kiba indecent remarks dishe kuishe. Aru etu opor Congress state spokesperson Ganesh Upadhyay pra case file kuri kena thakishe. Manipur laga Imphal West District te grenade phuta nimite locals khan etu opor khushi napai kena Saturday din sit-in protest kurishe. Insaf aro jawab mang kuri kena. Retired Superintendent Engineer Lethanbam Kumar laga ghor bahar te miscreants pra motorbike chulai kena Kumar laga gate te explosive phekai kena tai laga gate bia kuri dishe. Kintu etu hamla te kun bi jokhom hua nai kuishe. Etu ghatna opor bishibhag maiki khan Kumar laga ghor bahar te andolan kurishe. Etu andolan to Haobam Marak laga Meira Paibi aro Young Friends Association pra placards thuri kena andolan kurishe. Meghalaya, Tripura aro Manipur laga manu khan ke Sunday din desh laga leaders khan pra Statehood Day laga badhai dishe. X te post kuri kena Prime Minister Narendra Modi pra Tripura laga manu khan ke prosperity aro harmony laga badhai dishe. PM Modi pra akha kurishe ki Meghalaya to aha din te nutun uchai te punchibo. Etu logot PM pra Manipur to vikas laga rasta te age jai thakibole tai laga prarthana janaishe. Modi logot President Droupadi Murmu bi etu tinta pradesh ke tai laga badhai dishe. Manipur to sal 1972 te statehood paishe, kintu state ke kunuba elements pra bhag kuribole kura nimite pura satisfied nohoi koi kena Chief Minister N Biren Singh pra Sunday din kuishe. Security forces khan etu mamla ke pura mon di kena masum manu khan laga jivan ke bachabole Singh pra binti kurishe. Etu logot state aro desh laga territorial integrity ke intact rakhibole anurodh kurishe. Mizoram Chief Minister Lalduhoma pra Saturday din kuishe ki tai laga sorkar to center pra India Myanmar border fence kura to rukhabole naparibo. Saturday din Assam te Union Home Minister Amit Shah pra elan kura piche press conference ekta te CM Lalduhoma pra kuishe ki etu faisla ke duita side te thaka Mizo manu khan to etu ke swikar nakure. Ministry of Information and Broadcasting aru National Film Development Corporation pra 100 North East youths khan nimite 3D animation aru visual effects opor 1 year free course dibole ase Bangalore te. Etu to etu sal mid February te shuru hobo aru online application to January 31 te bon hobo. Etu residential program to 9 mohina nimite ase aru etu te theory nimite 390 hours hobo aru practical nimite 630 hours hobo. Etu piche te professional media aru entertainment house te 3 mohina internship hobo koise. Union Finance Minister Nirmala Sitharaman pra Sunday din Tamil Nadu laga MK Stalin sorkar ke Ram Temple laga program ke live telecast kura toh Monday din ban kuri dia opor ilzam lagaishe. Sitharaman koishe state police pra private temples khan te consecration ceremony ke commemorate kuri kena event ayojon kuribole thaka khan bi bon kurishe. Tamil Nadu sorkar pra jawab di kena koishe, BJP pra misa khobor khan phelai ase, manu khan laga dhyan toh DMK conference pra hatabole. Tamil Nadu laga Minister of Hindu Religious and Charitable Endowment, PK Sekhar Babu pra Finance Minister pra enika remarks dia nimite ninda kurishe. PK koishe tai khan devotees khan ke Shri Ram laga naam pra puja kura, food offer kura aro temple te prasad dia pra eku limitation khan dhala nai. Iman din pra ruling aro opposition party majot jhamela laga karan thaka Ram Mandir Pran Pratishtha ceremony toh Monday din 12:20 pra Uttar Pradesh laga Ayodhya sheher te hobole ase. Etu ceremony ke lobole temple sheher toh pura decorate kuri kena ase aro desh laga jaga jaga pra dangor chutu manu khan sob etu te hissa lobole jai ase. Prime Minister Narendra Modi toh etu ceremony te chief guest thakibo aro desh laga dangor dangor leaders, foreign diplomats aro Bollywood celebrity khan bi etu ceremony te hissa lobole ase. Kintu etu ceremony toh BJP RSS laga ekta political event ase koi kena Rahul Gandhi, Sonia Gandhi, Mallikarjun Kharge, Arvind Kejriwal nishina India Bloc party leaders khan pra etu ke boycott kurishe. Etu majot India Bloc party khan majot bi ceremony te hissa lobo na nai etu faisla opor mon namela ulaishe. Shiv Sena UT pra koishe ki judi tai khan ke matishe kole hi faisla kuribo jabo na nai. Etu logot SP leader Dimple Yadav pra koishe ki judi tai khan ke matishe kole tai tu jabo. Temple Trust aro Vishwa Hindu Parishad pra etu ceremony te hissa lobole 8000 nishina guest ke mati kena ase. Etu event toh desh pura te live telecast kuribole ase. Aro etu dangor ceremony lobole thaka opor Ayodhya te pura kara pra security khan bi dhali kena ase. Ayodhya te Ram Lalla idol laga Pran Pratishtha ceremony naloa age Prime Minister Narendra Modi pra Sunday din Tamil Nadu te Dhanushkodi osor Arichalmunai te visit kurishe. Modi pra tai laga Ramayana Connect visit laga hissa te visit kurishe aro seashore te floral tribute dishe. Etu piche Modi pra Sri Kothandaramaswamy Temple te puja kurishe. इसीलिए इसका नाम धनुष कोडी पड़ा। देखिए, इस नाम का भी अपना एक भावार्थ है और National Capital toh Sunday din 4.8 degree Celsius laga minimum temperature samna kurishe, India Meteorological Department laga hisab te. Foggy conditions thaka opor 11 Delhi bound train khan toh 4 ghanta nishina nimite deri hoi kena thakishe. Etu logot Central Pollution Control Board laga hisab te phujor 9 baji te air quality index toh 358, very poor category te thakishe. Jua bar weather office pra January 22 pra 27 tak nimite dense fog hobole prediction di kena thakishe. Kintu itya toh din te sapha akas aro thanda din hobo pare kuishe. Pench Tiger Reserve Maharashtra laga India laga poila dark sky park aro Asia te fifth park hoishe. Park toh night sky ke bachabole aro light pollution ke rokhabole nimite title paishe. Pench Tiger Reserve toh India laga top reserves ase Bengal Tigers nimite. Reserve toh Maharashtra aro Madhya Pradesh ke cover kure. Night sky laga value ke pehchan kuri kena International Union for Conservation of Nature pra nature conservation, ecological integrity ke protected jaga khan aro healthy cities te communities laga bhal nimite natural darkness laga zaruri aro etu ke preserve kuribole opor koishe. Reserve pra District Planning Committee logot mili kena Night Observatory inaugurate kurishe. Israel Defense Forces pra Hamas laga terror network ke bhangabole koshish kura te IDF pra Hamas pra hostage khan rakha tunnel ekta paishe kuishe. Military spokesperson Rear Admiral Daniel Hagari pra janaishe ki tunnel te pasta narrow room te metal bar thali kena paishe. Etu tunnel te 20 nishina hostage dhuri kena rakhi thakishe, kintu IDF pra tunnel pa homoi hostage kun bi thaka nai kuishe. Tunnel te toilet, mattress aro bacha khan pra drawing kura khan bi thakishe kuishe. Tunnel laga entry toh Southern Gaza laga Khan Yunis sheher te Hamas laga member ekjon laga ghor te thakishe koi kena Hagari pra claim kurishe. To viewers, itya nimite khobor imani ase. Apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.